N puhiri sokam zaa ŋun kam zaa be platform ŋɔ zuɣu ka puhiri Abɔrɔmahi Nation fans maa zaa. M bɔri ni n zaŋ advice n zaŋ ti Salima bee ka n zaŋ warning n zaŋ ti Salima. Zuŋɔ Salima chaŋ ti niŋ o ma ka Abɔrɔmahi chaŋ ti niŋ m ma. Yiŋɔ mi ka ti daa kpirila competition maa, Salima yaɣa baɣisiri chana. Ya ka a baɣisiri chana. Bɔkɔ ti ni daa niŋ ba yiŋɔ ka bɛ yɛn niŋ judgment maa zaa ka a yiɣi kuruchu ni Sinyuani n-chaŋ ti niŋ Premier Sinyuani ka Sinyuani nim ti ŋmahiri ŋmahiri niŋdi recording nim yɛli ni a film maa nyɛla scratches. So ya ŋun m-pɔhi Sinyuani chandi. Sinyuani ka ti daa niŋ la la ka competition maa daa kana ti su tambili ŋɔ ka lala competition maa kana ti sunsuuni maa. Di zuɣu m bɔrimi ni n yɛla especially Abroman Nation fans maa zaa ti ni naai ti sinii maa m ma maa ti ni naai li. So yaa, yɛlimi o ni o yim na ka ti niŋ ti niŋdi yɔŋɔ ka judges maa pii Abɔrɔmaha mini Salima ŋun lee niŋ good in directing, ŋun lee niŋ good in film actibu, ŋun lee kpaŋdi o maŋ nyaŋ o kpee, ŋun mi n-daa zaŋ la. So ti niŋya ka o pun lahi yiɣi ni ŋun chanila Yendi, ŋun bɔhi Yendi chandi, yaa ni a miri a yɛla ka a chaŋ Yendi, bɔ ka a chaŋ Yendi ti niŋ? Di zuɣu Yendi ni o kala Yendi yin karimi o labisina ka Yendi ka competition maa be ka kara ka di be ka Gushiɛɣu ka di be ka Bimbila ka di be yi ŋɔ Tamale ŋɔ Tamale ŋɔ ka competition maa be so ti yɛra maa a lahi zaŋ film maa chaŋ tiŋ kam ban bu ma until ti niŋla yi ŋɔ n naai ka o naan pa mali soli ka niriba maa pii a bɔri maa mini salima ŋun lee nyɛ ŋun lee niŋ good nyɛ ŋɔ kpi man ni bɔri issue maa shɛm zaa m-bala amaa ti yɛla zuŋɔ Ti niŋ sinii maa m ma maa di naaya. Ti niŋ pa guli o mi bikɔ ŋun daa yɛltɔɣa ti niŋ guli o mi ni o yina ka ti yina. Ti gbarila Abɔrɔha Nation fans maa zaa alikauli 21st June Naawuni gafara din ti ni ti ni ti ni ti niŋ gbaai ti date Pea Corner Gardens ni ti niŋ li. Di zuɣu yɛlimi o ni o yina ti tin ya video din wuhi ni o sinii maa naaya. To n lan bɔri ni m pahi binshɛɣu. O bahila o cover m ma maa cover di poster Ka ti bi gar o ka ti nya ti bahi ti posta Naawuni zuɣu ka o labi kpe duu nti lahi taɣi posta. Bɔhim ya o ni posta nim dibaa la ka o bahi. Dabiɛm gbaag o maa. Mo ni o ka hankali, ti ni guhi hankali.